RVA Tedim tongluan a za a ngai u le naute, cidamna cih thulu nuai panin ah vape tepna i lauhuaina thu tawmkhat ong gen ning. Tuhun khangnote lakah vape tepna pen a kizang mahmah khat hi a, vape tep leng kilawm zaw deuh, style zaw cih khatin kigen uh a, khangnote bek hi loin sang naupangte sungah zong lang mahmah hi. Kum cing nai lo, tan 4 tan 5 gualte pawl in zong zang sim thei uh hi. Zazial, cigarette a tep hi lo aih teh, bangmah ci ken teh, a khu bek kidik hi. Ka tei a pa loin cancer piang zo ken teh ci uh a, lungnuam tak le kihoihsak theihna peuhin kitep hi. Doctor-te khat in a genna ah, hih a tunga ngaihsutna pen a lang bek man a, a lang pen cidam nading hong susia ding a lauhuai hi ci hi. A kitel zaw dingin ah hong genkhia ning. Khatna, vape a khu i cih pen tuikhu hi lo hi. Mi a tamzaw upmawh pen vape set sunga a tui pen lumsak leng tuikhu bangin a khu hong paikhia hi cih kimu hi. Khial hi. A pusuak khiat pen aerosol a kici dadu vuite hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cihleh nicotine a cih zatep sunga a kisuai thei dat khat kihel hi ci hi. Vape pawlkhatte ah zatep bung khat ai phial bang nicotine dat kihel hi. Volatile organic compounds a kici a khu paibaih organic dat kigawm, heavy metals kuai pen sasak leng, nickel, tamphiu, datkhete a khu sungah kihel a, a tuap sungah tung hi. A namtui theihtheih nadinga a kihel ahi dadu nek theih vante ah a kihel teh, a nawngkai loh hang tuapin a hupkhak teh lauhuai mahmah hi. Nihna, i tuap bang danin hong susia hiam? Vape a tepte tuap pen buaina nam nih om hi. A namtuisak ahi diacetyl dat hangin a tuap sunga a huihpaina neute bawkin a neusak hi. Huihpainate kisiasak suak thei hi. Tua danin kisia suak le zatui zaha tawh kibawl thei nawn lo hi. Tuate pen vape hangin nasiatakin a tuap a bawk hi. Gim ding, a awm na ding, huih dik hamsa ding cihte thakhat thu in i thuak thei a, i nuntakna zong beilawh thei hi. Thumna, i khuak khantoh nading zong susia thei hi. Mi khat i khuak pen kum 25 ciang dong khangto thei lai hi. Vape sunga a kihel nicotine pen khangnote i khuak cell-te kizopnate nawngkaisak hi. Ciapteh theihnate kiamsak hi. Lunglut takin nasem thei lo, sintom hehbaih in lungsim dai lo a, lunghimawh takin omsak thei hi. A lina, zatepna khawl nading vape tep kul hiam? Zatep pen mei tawh i hal hangin kataya tawh gu a kihel a khu 7000 val pusuak khia hi. Vape tepna in zatep sang bel a khauh loh a cih bel hi mah hi. Tawm lauhuai lo cihna bek hi. Ahi hang a buaina khatah zatep kidop manin vape zangin a nihin zangkhawm kha thei hi. Tua pen cidam nading a zah nih bangin lauhuaisak mahmah hi. Hih vape tepna tawh kisai theihhuai thute hih zah ci phot ni, ka lungdam.